tender sculpture tongue jictina Dixilumra jerba consuta tender ton bichuji charmbe Sambar dubba tamchidenders ولدن سبب لمارن بوچی دقشور بمیر دنجونی کوچن چیمبورگونی جیب زونتی شکرسون تکجیر گوچو سالد سول کنم زان دورسم اگر خرسن بما کراجیم بنی خرنا سوزر نونی تیرتون جاتسا سو Quater blamanam la solvande Zonlam zibi gentun chorni tan Tuji lortoniam bim tangava Norcho de tambar rebiter juguchen Corndi chukar tobe honcheba Tremide wood zere javla solvande Keep shakem chin rola jeeps tere Tremide woods young to let to terms of the water saran honchen and namki nam juruba Jigmidala be javla solvande Paban jictina one sugar to gin triller Drova Tarala to be the Honam Chon, Jerset Tondan Honchen and Juruba. Jimmy Jalvi, Mirkar Solovan, Sherter Jalvi, Stibo Javal, not to be one sugar kawar, someone poncho, Dungalaron to learn. Jimmy Chuja, one for Solovan, Tomavati. Of the Serene Boton, Manchilman, Rungunsumundum, Lama, dear Suji. Stambini mi Javla Solvan, Sam Sostilancor, Munjerim Bemala, Kanuzan, Churkiston Bal, Honchinepa, Garden alone to the Zoba, Lim Gillesel. Wir midangaka boro solvandi tonjider gombi senlava semla po semnyeri ton jinbi rangel rawa gombi totsda ni bata khardul timnyam shodba oyon kho dod mirzala munbar Shanchucha Quatrutambi Jalmson Salms of the Pa Salami Javla Solvandi Corson to give Shinji Labdo Sol, Tonji the Gombar to Bare Shinji Lo, Rixelon Kijankam Salapi, Choose of the Mitram Tanya Bata, Kanamza Churki, Moro Shiko, Jim Chotambar, Jibzonja, Arnu Distandru Jalsa Quarta Dani, Chokman Sosoran Kalachurtonapa. Tartugur Dorjin Chansar Gonzad Woman Chuji Potrana Tirsum Sergi Kanji O Nid Ransom Churke Monsum Tomzadepa Sav Lama Namla Solovan Shirtarazon Yelna Tabata, no Taranzan be Simni the Tulvata, Varde Watersalaramo Hibar, Tirsum Desera Namji Tuji, Chendiran Jide Tulvara Shenji, Namka Tam Yembi, Simchin Tamchi Tondo, Yontabara Zobi Sanji. Skövje yihir ngata damba chabdak dorjin chenchimbo kompon kitsin danilla tobripsha te tobripsha vichit zogba chimbo lonchi nyetik ngundu tri kanzon lami jalon tan zimdin dani dimdin chabripshi bala thumar glatun vartak jondun tamaran jugdun tan sumyo pale titombo glatun soni ni bar jondun shabak kavji
你把中东些巴拉，做把进步，我今年这个他们是能够工作，那么聪明了嘛，他们比较紧张的，真的，这突然的下完的拉什，他们是工作，他们能够工作，你们那个是查了，你们破译出当什么巴黎，地东波，东波啦，他们就是你不搞哇，当这地东波的少年呢，他们能够工作些巴搞的，你把他们能够工作啦。لم تمشي رميردو جافسن رواتان تبا تشمبو شانجم شغد سيم كيربا غارتين ردغدب جونوا دورجي سنخوي غومدي تنكين تسوسغبا ماندر طبي كيران جلا كيوي تب زمو لامنان جرتان这巴黎，东部你对你讲的说呢，他什么，多几生活工地，是把个概念因素，对你啦，多几生活工地啦，容下，ta digba ta le ta driba le ta nyumo ba ta digba ta driba se pa ta no jon shit gnim bo to je se pa ta yonen ge tan di nimbo kun de se bi stop zina tan di ka se lama dorji san hui gomdi tan shebak kapt tela lama dorji san hui gomdi tela ne ri gomdi shebala lama dorji san hui gomdi shebi kaps tan di tumik tan naksi tan ta nyumu changar nam totan mandri ne ergoni ndona go taga tarta lama dorji san gomden dir kavs matsan ne zke shir tidana ba kant tan di zen dondi kan shenna na tamar ke ngaksi tan ardam to zen ta mayan ne zke gomdi sheji de karchi sonje karsantak son ri tar taga ta tomme ngaksik ngaksik tan mandi ne gomdi zazi shinna se gun re tar ta tamba de kibjin tinde de shinna taga yigi japa ande tonna taga yigi japa tsar nyek tsaksik donna rang digba tamchi jona tem pirka de chajitang taga yigi jaba mbamtir zindonna digba tamchi ton shangshan tagbaran jirtsir taga kartsi kont son reson 顶礼弹根本上是祈祷弹根本上是赐予以心相融之加持。愿尽虚空之际，一切有情，即生皆能获得十生五日之金刚车的果位。为此，大圆满隆清心地潜心引导文，普现上师言教与潜心备忘录相结合而作选教。此又分为除首义、中论义、后记义分三。首义选讲完毕，今天所选的是论义。论义乃是大圆满隆清心地。供不供之前行，由无灯上师无谬之口传而所作之笔记。此又分为三：共同外前行、不共内前行。修之正行之之分，阶级往生法分三。而第一选讲完毕，今天所选的是第二，不共内前行。此又分为诸僧道之基师皈依、虚如大乘发殊胜菩提心、清净文言罪障、年修金刚萨埵、极论损言之酿之共曼扎乐。自相续圣起正悟智慧之究竟方便，上始于加分6个科判，而前两者已宣讲完毕。今天所选的是第三，清净文言罪障。年修金刚萨埵，年修金刚萨埵又分为
所尽力烦恼和罪障，能经是对之力，而所选的是能经是对之力。是对之力当中的是显性对之力，显性对之力呢有宣讲真实念修金刚萨埵和附带讲解了念修金刚萨埵知识不应该夹杂任何其余和烦恼分别念而去念诵，不光是念诵金刚萨埵，其他任何念诵知识也不应该夹杂其余和烦恼而去念诵的。那么尤其就讲解到了，昨天就讲解到了念修金刚萨埵知识，那么以清净心没有夹杂其余，而清净心念诵21遍，百子名的话能加持堕罪。那么以清净心念诵10万遍百子名的话，能清净一切罪障。那么此等方式，昨天做了讲解。大个这人个搞事呢，他人个拉玛多吉先会工地的啦，白工人的大的lama sirma seguna ta uche sada sinna taga she sosor taru domba nongshang chu sang domba so angar ji domba samla taga domba sam de mawlan z yon marin te tamchit ta mangar z domba sam taga ta chongsha ne sida mangar z yut kamu yenrene taga ti tamchik nyamchik zhongshilla dorji senkwanda sonda gomdi shigotsilta sonris。因此，诸国也讲解到了，必须要静静去念诵金刚萨埵的。为什么呢？因为上合僧人文就是没有受持别陀界类之菩萨的学咒和密乘的试验，就是没有受持是没有的；而如你一点没有实会试验的也是没有的。因此，这个实会此等呀，就是环境应该静静去念诵金刚萨埵。那么念诵的方式也做了讲解。我也对。这个在别人个告诉的那他说个第十拿大地定的我有的那拉玛塞尔姆米加婆姆演出วันรีทุบมามโยวานเสียงมิดทีน่าสังเกตกุรมาจุปะเสียงมิปะยินละสังเกตกุรจุกชิมชิดตามสิกมาตรงนั้นยัลวาทางตรงนั้นจุกบิสันจิจิกงพงทุบะนี่เลยอันรู้สักจันมิปะคุยน่ะจุดนิวตันเตจุกบะตาวส่วนจันจุดชิกนิวตันเตจุกน่ะอย่างน่ะที่ยาร์คาตาอย่างน่ะมารเจ็บนี่เลยรู้สักมิปะตาวยินส่วน那么此处也宣讲到，当今时代在藏族这边领域内，上师僧人包括俗家的男女在内的，可以说没有谁未曾受过灌顶的，所以没有谁不是入了迷尘之门的。去入迷尘之后，如果不受试验，势必会造致堕落地狱的下场的。倘若受试验，便可以获得圆满佛果。除此两种可能性之外，别无出路的。就像把蛇放在竹筒中一样，比如说竹筒里的蛇只能是上去或者是下去，再没有别的出路的。哦，这，他这里呢，你的多吉生活工地。ta rang ke ta nyima ri la ta yigi java muram ta dambi char ta rabdu shona jata jet tetar ma shona char nyh zak chig te te ndon tu gonri son zi de ri chigiri zina uchega tarte 오일드나 라마 시르모 머티아 포모연 저와리 톰 마음뇽 반 시연
yon maris tokson taga ta woyin de lama sir mo martia pomo tamchide wanre to mamnyon seyo menrita ta tarta gchina ba parchiwa ja ta chuba tamchikina 지금 워크 일라 라프라 ndiwa chiu timda urine tendi kona tarta chenaba jachaka yenna parchiwa wan matumnuz s siganan te yez yoji chanz mari tendi wanz jitini zontinana te tamtsik de stronggonri te tamtsik de matrona ta sang wan de jida de tamtsik matrona anyarwa tan strona nan te zubi sanji kompon thoba ni le tan rosa jant menrine te na tamtsik sing dujita 지금 strong jo chaga 지금 나식된 가르와 코르밋 지고나 스카모인들이 테나 타 지랑 타티 타타코는 아탐식 냠척 종이 치들라 다 이게 제가 잘 니흐 작식 잘자다 니흐 작식 그 달로리리나 이게 제가 범트르선리 돈 탐나 다 고너리스 那么，因此这个呢，就是每天必须要念诵，就是以所缘，而且是念诵最好的话是108遍，108遍无法念诵，20遍是必须要念诵的。原因就是说，在藏地的，那么就是上人或僧人，包括出家的这个男女在内的，就是没有受过灌顶的是没有的。不光是藏地的，现今的你们也是与这个藏地的上师们结上缘以后，那么就是没有受过灌顶的是没有的。那么受了灌顶，入了迷尘以后，就必须要守护誓言。 没有守护誓言的话，无必会堕落，就是堕落到地狱的下场。如果就是守护誓言的话，可以获得圆满的佛果的。除此两种之外是没有别的出路的。因此，这个守了这个灌顶，入了迷尘以后，这个誓言不实惠是很难做到的。那么实惠，那么必须就是要每天就是念诵108遍，或者是108遍，或者是21遍，一年当中是10万遍，就是说念诵白字明是必须要都要念诵的。 terta dorna sang gora jig tga memsi jwan je tin zonti tga tamsik matrona yara tamsik matrona ta chi tsersi lisiga ta chi dorji nyarwa chi jitan tga Chonana Cesiliusga Tachi Arzobisanji Compon Mato Josayon Mara, where Nana Jir Newton the Chignaraz in Resonta, Jir Newton the Chigdicon, Jir the T. Newton and Sheram Bagona, Tachi Kani Yara Sherasim budget dana. Comme ne marche bedna marto tama newtonana tachi josa simbaz yon maria khoye tejinde song kon te wan de jida tamsik de matrona nyenka chimbo trona kika chimbo yenrene ta yenres 若人迷尘收了这个成熟灌顶，如果不守护誓言的话，一生一世的就会堕入金刚地狱的。那么如果就是说，如果守护誓言的话，一生一世能获得佛者或者金刚持的果位，除此之外是没有别的出路的。如同这个舍放在竹筒般的，那么这个舍放在竹筒中的话，要么就是从上的口出去，要么从下的出口出去。因此之故呢，就是说。 因此，如此比喻般的就是入了密尘，或者是受了这个成熟灌顶以后，如果守护誓言的话，就是利益很大的；如果没守护誓言的话，损害也是很大的。哦呀，对，云顿做列送，我来就必须按送到3几年连着啥个人没送，他这里根据
jigmala baka na sonwa tarta yondam zot tina da ngala ju bichi ngang son ton san jing ni len ro sa sambata menri chi sonwa jin tina sang je tam sing na cha sha chen mi la chong ka ba yin bi jo ji la chi ta wi chang ngala ju bi ti ni ba char jig nyar jig shong sonwa na tarta rangri nimbo chongwa chamba nyamba hibjim miba tongwi namchang lakbar mihi bar namlal tongwi namchang charb jindam babart odum mazabi tetak nimbo tita namba tamchit dorsim gomdin dala yetam zone thanayang ibja nirchik machak par shiban karchin resom 诚如这个功德章中也说，功德章是智悲光真者所注释的功德章内如是所宣讲的。如迷师父者去处，恶区佛外无三处的分类细枝种类众多的迷称三位业界，又是极其难以守护的。所以阿德夏尊者也曾经说过，进入迷城时，年纪不断的出现个过世的。既然尊者尚且如此，那么如今的我们这些对之力薄弱、丧失正知、丧失正念、无有正知、不孝堕罪中类的人所犯的堕罪数量，毫无疑问会堕入雨水的。因此，我们应当立下誓言，随时随地的练修金刚萨埵，对着这些堕罪。从今以后，最起码也要每天不间断的念诵21遍百字明，这一点是极为重要。 哦呀，到这里的，就这个我们人来就比就俺送到3节年来多少人，多少300人没送，跟进这个来把讲那的都送用的人送，天天送就当期，那。 查线正没了，中干完的，当时的那上个当时我们三样本地性的点着那的有点个看，这他们都是个那的，就这个送阿达的我来就比的你把2节的那的上的送，的。 tarta rangi tamchiton ta nimbu nyumu nimbu ran timmato nimbu chon ataga tamba timmato hivjina mit ataga tarta sang chuji gora jugda de ton namchon chon sha de na lagbert mehi ataga ton ke nam ton ar nam de ta charjinda babarda udum mazava yenri eso tivshanana ta nimari la ti jimbarta se kunur dorji sanko gomdin dalam bat oti nimari la dorsim ta mamta nana 지금 이게 자와 니흐착치리데 마착브르 시지데 가르치느리스 真是这样的，如密师父之去住，恶趣福外无三处的，乃是智悲光尊者如是所宣的。因此，之故呢，迷成三位业界，就是说分类细致、种类众多的，有这个10万三位业界如是之分的，是很难以积极守护的。那么阿底峡尊者也说，如若迷成知识，年纪不断的出现个过失的，那么尊者如是的话，更何况现今的我们对真理也薄弱，丧失了正念，没有正知，那么不知晓这个堕罪的中类之人，那么所犯的堕罪数量毫无疑问会堕入雨水的。因此，之故呢，我们应该立下誓言，每天都要念诵金刚萨埵，最起码每天不间断的念诵21遍白字明，这样去做是非常重要的。我也得，这个的一个家吧他。mugram ta dampi se gunra mugram ta dampi yigib jaba sar nik tsak sik du tonna reng ta
sotar chance mo sawa ngarji ta dumba data ngari ta nipa se gonre the tamchit ta huerna dorsim gomdi ta chiga muram tam chipi yigib jaba tsar nyekh tsakchik de donna dir digba de pirkat de chunjon reso taga nyinde zero yigi jaba nyestirin donna digbin pirkat chunjon reso taga chiga lo ririna na ta chiga yigib jaba bamtir zamrin don tamna ta digba taga pirkap chan maachna zaka digban taga arnam tele ta chi tartam ze gonre jontam je timdain res 如果就是每天不间断的是所缘观想去连修21遍金刚萨埵法，那么自己所违背的就是外之比陀戒、内之菩萨的学处或密之密乘的誓言所违背的这些戒条，那么这个最多，那么就是增上。就是会中断的。如果在1年当中是念诵仍然所缘观想，而且说念诵10万遍的话，不光是增上会中断，而且说这种堕罪的这个遗书果报也能清净的。哦呀，对。这清着的呢，都比偏开心的，这清着的呢，为呢，他别人个感受这个做。semchi no zhang zhouzi jakaji na zhouzi jakaji zhouzi jakaji da na ta teren semchi zhang zhouzi chad daga sanyin zhogma chad nayin zhogma chad zini zhogma chad zhogma chad tar zhogma chad daga zhogma chad na teren zhogchan ka dikhba ta teren zhogchan ka dikhba sik sayin zhog mapchin na di zhogchan ka dikhba sayin yang yo nari daga sayin yang nayin yang zhog mapchin na zhogchan ka dikhba ta mam tada yari ta wana ti dikhba ta yari ta wana pirin jo nari ko na zhog mapchin na dikhba ta yari ta pirin jo nari di dikwat pirjet pirkat chajet la werna teren chogz channa ta rang ta chi nimbu to je chang go ni dorji sen hu gom de nimbu to je chang go ni ta yige jaba char ni khach sig de donna ta kartsan chokchan kar dikwata ta dikwata kar namanta jan thap ko yon martana ar dikwata yari nyindri ta gona te phir jit tim phir ka ta na chat thamna resik 那么什么程度为是说罪孽增长呢？那么比如说今天杀生，明天、后天和大后天没有杀生，那么今天杀生以后，明天仍然就是这个罪孽会增上，后天也会增上，那么大后天仍然会增上。那么这种罪孽增上要中断的话，必须就是念修金刚萨埵，也就是说是对之力，而且每天念诵21遍这个白字名。那么 念诵21遍白字名，你这个罪障的遗书果报无法清净，但是你罪障增上，那么可以中断的。我也对，这个他这个会拿别人种的是这个子的啊，得到种的真呐这个人个他一个家把你不都是参与过年一个家把他本体是弄开起的呢，这个。 第本体的多那个第这边偏看真的嘛，真的个第做真那个呢，的那么什么你了吧，dunga te nyon kon ria ti shema nyarba la chipsik arnam dunga nyon shi ji
第东啊是个那第热点呢ta taktam na te shima nyarwala merchin timja ko na te ta chi ko na payun se ko na gubater ta yon res 有比如说今天杀生，那么今天杀生就是我们就是念诵百子名以是对之你耳念诵10万遍。那么不光就是这个罪孽增上能中断，因为你杀生的话，那一束果报你就要堕入地狱，遭受痛苦的。那么就是以此而去念诵的话，那么此就是说能尽指这个堕罪，那么清净，那么以后你就不需要一束果报堕入地狱，遭受痛苦，那么也能清净的，有如是的必要性的。哦呀，够啊，对。这人那个呢，对他的你妈的来一个家吧，才那个扎实这个才家的那个扎实这个他这个去买呢他罗里呢他一个家吧，帮贴的，这个让看这个东湾的买那个，你不都是从那个某人的区别。因此，这个就是每天念诵21遍百字名或者108遍百字名，那么就最少一年当中就是10万，那么就10万遍百字名。念诵知识并非是此句或者空口，而一即是所缘观想啊，居住是对着你去念诵，应该如是去做的。我也对，这他真的是这个了，这个pirkata taga dikpaka naman le anim borto vizit sang goni yigib java nirsikta jata jetta taga bamtir lasuban don jitter gubatun yon res 因此，这个念诵就是说所缘观想，以居住是对着你念诵21遍或108遍或10万遍，那么这样去做，能亲近你的这个堕罪或者是堕罪，那么此等必要有如是的必要性的。哦呀，对，这个给完了，那真的是这呢，给完了那，给完了那，或者那他这人个搞是心情接受的麻烦的。心情就做的减呐，这个别人心情是个做减呐，谁心情个做减几马上呢？这个呢，做减几马上呢？得到个给完马中呢，考试做减那个给完的，别人人呐，也人他给完的呢，人质个呢，讲的都是偏就那意思。同样的善业也是一样的，今天没有杀生而去放生，那么明天就没有就是说到放生的话，那么这个善业就是日日也会增上的，是这样的。哦，对，他这个会呢，这个呢，别人做真呢，所以做嘛真呢，这个了，你不都是从个呢一个家吧，参与这些马东个玩的是个呢，这个皮卡的다 멋쳤네 때 닌지 거는 득바도 코네 건던 필ጆ는 레송가 때 회터답진데 라는 그 기와즈 드다 회나 심층 그 쪽즈 잡나 쪽 잡는 그 기찬데 다시 그 닌지 거는 기찬데 코네 건던 필조는 디 기찬데 회나 조파시나 또 기찬데 거는 필카다는 천전을 그거는 별가다 오는 천을 그건 조바친 주제나 회나 가르승 갑승이 다 지금 샘천스 그 쪽에서 잡여 같지다는 되게 사인 아나인다즈 그 하고 당에 샘천 지원 쪽도 샘천 때다 때다는 쪽도 참 많이는 삼다데 된 조바스 가르승 쪽 잡는 때라 대란 조바스 도나 디즈한테 기와가 오는 때 별가다 오는 천전을 회던 자스코는 때 득과이나 득과가오는 필카도는 조바드게 천존이 기와다 득과니까가오는 필카도 제즈데 떨다고 그랬어. 那么就是说做罪孽，今天做罪孽，明天没有做。但是如果没有这个居住是对着你而去念诵21遍百字名的话，那么同样这个罪孽就会日日会增上的，就是说无法中断的。那么善业也是一样的，比如说今天
你做的善业，而明天没有做，但是这个善业也会日日增上的。但是有一种就会让这个善业或者日日增上会中断的，是什么？是后悔心。比如说今天放生，那么明天就升起后悔心，不应该放生的话，那你这个善业也会中断的。因此，这个善业也好，恶业也好，升起后悔心的话，仍然就会中断，而无法增上。哦呀，对的，因那个呢，他우체가 따다 나나 요츠금부터 원 마톰는 다 지금 시가 요지 말이나 원스 마톰는 시가 요지 말. 그거 원 시가 사는 말아 원 란자 아또 자소 카자에 되다 원 마톰는 시가 오는 말이. 더다 다 원스 지나 담측 사양범 디세지요 너한테 뭔지 좀지 고너리네 들다 다지 좀 사양범 디세지요 제가 너한테 좀지 할티셔던 지정자는 제가 미히진데 팀들 다가 지금 담도 서럽디 제로티가 담측 사양범 디오트 다 지금 따르다 람미 그 송, 투, 섬그, 다지 담츠 디네다나 만디가 메가 텐디코는 대담츠 사양범데요 람미 스컬당 망갈제다 람미 송당 망갈제다 람미 투다 망갈제세 군레 안더다 거송 투다 망갈제리다 대잠츠는 어째가는 좀 세구나 특별 까무였는데 그거 대 담치드 서럽디남도 서럽디디건 ರಂ그 왕 생두지디 치미즈리지나 ರಂ그 따르다 링어였음도 이니 제르 거송 투그 람스 임발라 또 임발라 마히는라 다추도 옛날에 신축도는 주 링어였음도 제르 거송 투 연섬건리서 다 왕그 돈 팀제 우리 samgonri tafsam matna tamsinyamnin tafsam tamna tamsik tronin sin do sardidi ta ten do sardidi din jonra retanna tawchega te samzon te rang lita jaru kayin rang ngad jaru soyin rang sem de jaru tugin samjizka tagna de tijimbar yogonri 또 뒤짐버도 뒤따는 요건이다. 뒤따는 다는 어째가 대 뉴모바 락님부총 잠바미 희진 메니콘 대원은 대 지금 잠바도 텐세구나 까모이느랴 대인나 어째가 대 담스가 원신이다. 담스 케블란이다. 담스 좀터메가 사ям범데 아티소다 라미커송트라 망거나지다 쫑고나 쫑트민 랑글링어였음다는 자르커송트 옌 삼즈 앙히즈 세고나 터탐즈 고나 다시 까문다 있는 우리 때나 지금 제가 다 세나가 와리 시다 담시리 킵라데 가르와는 코르원들이네 단 가르와 코르나 그거 지금 예멘나 야라냐와 예멘베 가르와 마코르나 mark nyar di garwa khorna mark nyar watan garwa ma khorna yar ka on zubi sanji ko kombo ni le menrini ta ti tamsi ma prona nyar wa chingi ba chayenrini ti tawla ta chi ti da namba kant rang 다 님부터 주청 거는 이깁자바 다 지금 맘타 있나 사람이 그 짝식 잠지 니 말이리 다는데 농고는 리스 因此之故呢，那么在座的大众就是没有受过灌顶是没有的，不光是一次灌顶，上百的灌顶都是收持过的。那么收持了这个灌顶以后，收了灌顶以后，就必须要收获试验的。那么这个试验呢，就是有这个灌顶的试验，就是说10万的三位业界。那么这个10万的三位业界，不要说是收持，而且是连它的这个种类的名称我们都无法知道。无法知道的话，自然就很难以收获的。那么总之。那么此等就是已经包括的三位业的这个10万的三位业已经包括在以及就是说上师的身语意当中。那么自己的身与上师的金刚身不相违的，语也就是金刚语
与不相违的，那么义与金刚与不相违的，那么这样的话就是守护实验，但是这一点也很难做到的。那么总之就这个观点是什么？就是说，那么自己的三一一是三金刚之自信，就是说佛或者是三金刚之自信。那么这个就是要作意，如果您能作意做到静观，就在守护实验；没有就是作意，没有做到静观的话，那么就是没有守护实验的。因此，这个在座的大众都在这个都守了观点。而这个就是说，守护这样的实验是很难做到。为什么呢？因为现今就是我们的对治力也薄弱，丧失了正念，也无有正效，也不知晓堕罪的中律之作。因此，这个实惠是肯定的，肯定实惠的。那么实惠呢？因此这个呢，必须每天都要念诵21遍百字密。那么这样是非常关要的。我也得，得改进的说，改的让你接触着你那去吧。Temba Hivjan Sarva Sola Tene, Tamsig Nyambi, John Mapshon, Zen Savi Tamsig Nyamba Tartan, Tam Triva, Shulam Triva, Tana Lombaxig Chilla Tonwe Jan, Dinim Tan, Jurnim Ji, Niba, Jiba Yambi, Hurjan La, Bagun Rison. 如果自己已经精通了这个神渊此地的这个要诀，即使依靠正知、正念、明观等方法，没有犯过这个实惠三位业的错误，但是也会因为与其他的实惠根本实验的人互相交谈、接触往来，甚至共同饮用一三股的水，也会产生相对的世界、逐年世界的罪过的。所以我们务必要尽情的忏悔，尽除罪障。哦，也对。但是我嘛的，他搞的人个的上个往西的，这个接触个那啦去，这个真把的修行，他马年，这个这个当时年把个选的人来那的，马上就这样子呢。人个人个当时年嘛可能人当时年吧，这个这个他们这吧当这个学了这吧当他这个对当他们马吉的呢他年的着急的呢年的读经的听的呢对他那龙王是个吃了东西讲第年当学年节。니바 기바인들이네 딜라인나는 대랑그 담식 마님나 жаң그 담식 냠바건 츠마데 포지 요너리네 데타발라티네 다 치마이나 니마리리라 이깁자바 차르니 흑삭식 자다 jet 터tam들나 다가 지 로리리나 다 입자 안방tir 리리점스 대 돈 탑고제 바바트 고는 리손리세 那么真是这样的，自己收了这个成熟灌顶以后，就算你自己就是通达这个深渊次第的要诀，也依靠政治正念或者是明观的方式，自己虽然没有违反或实惠三位业的这个就是过失或错误，但虽然自己没有实惠，但是因为与这个实惠者交谈或者接触来往，那么甚至就是供应一三股的水，那么也会产生对你这个世界和助你罪业的罪过的。就算自己没有实惠的话，因为他们接触或者是因此而有这个实惠这个试验的这样过患的。因此，如果从即日起，我们务必每天要念诵21遍或者108遍，一年当中就是静静去修持10万遍。那么这样是做是非常关要的。哦，也对。但的经历上可能念兰竹汉念把公话的念的诺门念来去黑的念来门子念把的的。냠드 존지 구버 저ton 살 신디 긴다 심이 접저는 라는 jut비 셈지 토로크 시송바 스타트리스 诚如须部中说，仇不施罪，教忘十戒者，于十戒非其者，悬讲法，不加警惕，必等十戒者，必将染上，冒度回其果。一切此生未愿来世障，亦会自果之心，
发露禅如是所宣的。我也对，从这的经呢，当时年比莫是有讲，第年主机跑的，当的呢家当有讲，而这边这位总是讲门诊吧，我嘛日吧特别这个，马日吧，上工样日吧是吧的，日吧马真的这个，日吧他们吃的马真的是吧的，因为热送。在集会行列中，即便只有一个破誓言的人，在场的人也将被他的这个毛肚晦气而所染污的。具体来说的话，就算是有成百上千的举誓言者，也不会得到丝毫修行的成果，就像一滴怀来损害慢慢移过渲染，或者是一只带疮的这个青蛙传染同住的全部期望一样的。哦，也对，他的我们这他个要他那的这么个比较的一个那屋里的年当做汉年吧公话的年当而来去学的年来门子年吧的那个年就经济基本制度上。Sendi kinda shimi tribjirnam ronon jopi semjin tollo shiso tar de son tan di quernan no chega ta sobaz sokachi da ria sobaz sokachi da sobaz sik ta taltna tam signyam bak mchig yochang di nyam tribji phogde tamdan rja tong yo chen na te dripin drive chongsa chaman jimba tim ta shinlap me passe gunra dripin drive chongsa chan na te jimmatum ne yendri chirizina querna na ta goma rwa tikwa chig de ta goma 다 znga chiwo zgna lugji chanzina 다 고마르와 특각식데 마르와 zankonta r르시진다 호르나 랄와 armajina chiga 랄와 chiga 마요나 랄와 탐치다오나 디르마데 ngida 랄와 탐치다 마진는 jel와다 인리에소 那么真是这样的，诚如这个无所依忏虚中所说般的，初不识罪或者交往十戒者，于十戒非起者，就是宣讲法；不加警惕，必等十戒者，必将这个染上这个毛肚晦气过。一切此生为愿来世障，以会自果之心而发露忏悔的。那么，比如说在这个法会当中，就是现今的这个法会当中，即便是有一个破誓言的人的话，因为他的这种晦气而所染污以后，哪怕就是说这个法会当中有百千上万的这个举誓言者，也无法得到修行的这个成果，会无法得到加持力的。为什么呢？比如说一滴怀来，那么就是放在满满的一个旋来当中的话，那么让这个一锅的这个旋来也会这个腐烂的。同样的，一只青蛙带疮的青蛙也会染上同住的所有青蛙，如此比喻般的。我也对，这个的这得我嘛听把是热他们吃的热的，那就是娘家是个那就是讲跟马龙是的西双版纳的人类说。如宋云：“犹如一滴腐来之，可会以其宣来之，实会誓言之一人，能会主居誓言者，如是所宣般。”ter masit lama chiwe tamba tutuba tuba sigyenjo nyam chupchi muki bana sayong meti ndrongo nangla jiri bastawa yang tsari ni nangte shenchong kong kwanju warchip samne nyam kong la mun ripti karma chachi le charwi mamba shongyong thuma mi par thuma mid par amar nang rakti sondrum te sheni Odorji olevlante tordon dola javji jagba ta yon jalto yoba tirta tutu yenja si loma tamsik nyamba si ndande shonwe nyam tuji tu niti son ma mehi per njiri
罗吉德达有那意思。不仅如此，就算是一位上师、高僧大德、成就者，也避免不了被毛毒晦气染污上的。举个例子来说，往昔荣光朗吉热巴尊者曾在这个扎日地区期间有一次，由于贵僧之朝委员将正午的太阳隐蔽不见，变成繁星闪烁的漆黑夜晚。可是尊者却无助无碍地来到了这个黑红雪湖畔，唱起了金刚舞，唱起了金刚歌，跳起了金刚舞，并在石上留下了注记，至今仍然清晰可见。虽然是这样一位大成就者，但是后来因为一个破寺院的弟子来到他面前，结果染上了毛毒晦气的晦气，而导致神志不清，不能言语，成了哑人。此外，成了哑人。哦耶。得到人个当次，的年毛呢，人当次年比只把生都记得的破掉的人呢，对那人个当次马年呢，人个当次年把个呢，对只比经济是个那国家有的人呢，对啦呢다 존지 무구 쳇들라 다른 게 이게 자와 논딜라 세지데 박건 리송 自己没有社会实验，但他人的社会实验所染污你的，也就是说自己没有社会实验，但其他的这破实验者仍然会就是束缚或者是染污你的。因此，如果为此不被其他的这个破实验染污你，仍然要静静去念诵百字明的。哦呀，对。这个我们盯着人个这个当次啦，年吃活年的嘛的，人的当次年吃活那个第只把个人啦估计有那人呢，个呢，第到了我们大这很多年讲怎么过那意思。那么自己就是不应该是会实验的，而且这应该禁忌，就是说他人是会实验，而且以此就是晦气也会染污上你的，因此之故，那么对此等也应该禁忌的。哦呀，对，他们那呢，啥子一代的这只把来是个那人，怎么个那人？这个我们大人个当时年吃活嘛哦那这个会呢。这个人的当时年这活于刚日地当潘子那当嘛的当年的中度些的当这个呢这个当初半年的所难的这个这个他这个去年的是难的，这他们记得呢新年的嘛的嘛多，这个第二把这个。人个这把跟这让了积极的有那的事。因此，这个呢，应该禁戒就是最正的。就算自己没有实会，但是与实会这个实验的与此，比如说是交谈或者接触来往，参加同一个法会，就是同时去听闻法，仍然被此等就是说禁忌此等，那么此等的这个就是罪状会染污你的。哦，也对，为那人个当时年比刚日。다 팀다 딕친 요느랴 그 딕친 그다 자마사 지다 딕친지 다 팀다 곤지다 그것은 딕화전 딕친 그 니칸나 손지단 그거 지금 딕친 그 냠던 소관 소진한다단 전 딕친 그 냠던 다 취시지는데 तरतावंदोरना पंचम सीनियन मारद मारतो जंजा रंग जिल्लान ती और दुगदुग को ट्रिप तो फोगयोन रिस 那么，因此之故呢，就是说自己没有实会实验，但是说应该就是禁忌，比如说实会实验或者是重罪者，那么比如说与他吃他的饭，或者穿他的衣服，或者去他的房间，会同意参加这个法会，或者同意就是听闻法。那么虽然自己没有实会实验，以他的这样一种实会实验的罪过呢，就是说仍然会就是说染污你的。哦，也对，对，现在这都二斤饼个来讲。
강진지 tempo 런치나 과 자냠 좀 멤바 틈마뮤 조금 라마 멤바 좀 마뮤 시 손바 스타르리손 那么此外呢，成就2.8也曾在这个道公中说：“学以其人，人情化。仅有世界第一颗亥，唯有师尊能救护。”如是所宣的。哦，这那上多几特别担心的呢。ཉམna niba chongsha chongwar yang khanda kawe rang jilla mastaqbar nga tamdan yinno nyamni nga jirb shibana cheong mawang ti nga zhong tagli rgosam chonkursam jin cheso ta kachik ma sig charja song ti tamsigli dabar kwepang yupi chong kasha jibar wina saya mbam di chanson somba nam sombe namdran mela nyambi nibayan jille ordorji stimbo nyentang thonwa da ceton nadm norial drinjigda narmi nyarwa khind jigyabar dungal mazit yaragni jirba sisomba taryimbi rang lola ngumbata mungunbi nyamchig ni tong tamchig nimbo tida namba tamchit odor sim gomdeta yigi java yibji khaba shibala mbagun reson 所以说，如若是会迷中的金刚乘的3位业，罪过极其严重的，并且首次也是十分困难的。不过观察自相续认为我居住4业而心生我蛮的人，那么终究一生一事无成的。正如密须主须部中说：“三门即思一刹那不离开三贪真者本性。”那么也为越迷种试验的。显而易见，有多么的难以守护。如果详细分类，不下10万种试验的，数量繁多的，而且实会试验的罪过也是相当的严重的。诚如徐不容说：“金刚罗刹同因起心血，断手夺兵食猜未冤仇，长久处于无间地狱中，极其恐怖，感受难人苦。”因此，我们必须随时随地兢兢业业观修金刚萨埵，念诵百字名，忏悔对治一切能想起或者想不起所施会的戒律和堕罪。哦耶，这大得的大能的多心大的一个家吧，才你和杂七这个努的马儿伢开那。dorsim gomdi tsarni khazak chikse gunandi yigi jaba tsarni khazak chikte taga chig anim burto je chon zge goni shakwa de sheji de gar chen risi 因此，这个呢，早晨就是念诵21般百字明，晚上在临睡之前的，同样就是念修知识，以是对居住是对治孽，而且忏悔自己的一切罪孽或者堕罪。那么就是念诵21遍百字明，这样去做是非常关要的。 哦呀，对的，这个那地方呢，那么马儿伢你这个农地呀农一搞些那，这个你不都是从国内一个家把菜你去杂西端呐，人家什么马儿伢一搞些他这个他那没那么这样觉得啦，那的人家上就当时娘吃。 shungwa tamchit taga tak tabchitan taga nabdi maranyaka yigi java tsarni khsak sigrim donna rang tera nyama sik ta tamchi nyamchak shungwa tamchitan shungwa tak tabji tum yonri ne taga chi nyama ri la lana ta chu lana sam taga maina ta lan ni 또 마이나 다 지금 타나 치마이나 니마리리다 이게 잡아 차르니 싹시리 논트
이거 지도 가르치는리스 因此，这个呢，晚上入睡以后，早晨醒过来以后，以居住思对真理而去念诵21遍百真名，那么就是甚至就在你在梦中就是违背这个迷尘的誓言的，那么以此念诵思对真理而去念诵21遍，那么你所违背的也能清净的。不光是这样，晚上在入睡之前，也是以居住思对真理而所缘观想去念诵21遍，那么一天当中你所犯的就是违背誓言的，也是可以就是说那么清净的。那么一天当中那么就是最好的话念诵6遍、3遍或者2遍，那么最少的话一天当中21遍是必须都要念诵的。哦呀，大点点个就点是。今天的法就讲到此。sonam de tamchide zba ni de tomni ni be janam pamchi je ga nan che walwe tuba tribin sole do a do go Oh